Je cherche ta constance dans mes turbulences. Je t'écris, je te lis chaque jour évanoui. Je pratique la danse pour ta décadence. Je t'écris, je te lis chaque jour dans ma vie. Non, je pense qu'on est toujours à la recherche du temps perdu, à la recherche d'une image, à la recherche de parfums, de sensations. Ce qui me vient en ce moment, le voyez-vous, si je ferme les yeux, c'est l'odeur de ma rivière. Quand je passais avec ma belle histoire, ça sentait à la fois le poisson et la menthe, et la vase aussi. Et ça, c'est des odeurs pour moi très très fortes. En tout cas, merci Léonard. Romance, tu viendras, romance, je viendrai, unie dans un lit où je pleurerai. Romance, tu viendras, dans un lit où je pleurerai de joie. Hommage à Régine Deforge, Régine, Manon, Rimbaud, Verlaine. Voilà. Ainsi, mon chagrin se renouvelant sans cesse et me trouvant plus égarée à ses yeux, comme à tous les yeux qui auraient voulu me fixer si je n'eusse été condamnée pour jamais à l'oubli de tous, j'avais de plus en plus faim de sa bonté. Avec ses baisers et ses étreintes amies, c'était bien un ciel, un sombre ciel où j'entrais et où j'aurais voulu être laissée. Pauvre, sourde, muette, aveugle. Déjà j'en prenais l'habitude. Je nous voyais comme deux bons enfants libres de se promener dans le paradis de tristesse. Nous nous accordions, bien émus, nous travaillions ensemble. Mais après une pénétrante caresse, elle disait « Comme ça te paraîtra drôle quand je n'y serai plus ce par quoi tu as passé. Quand tu n'auras plus mes bras sous ton cou, ni mon cœur pour t'y reposer, ni cette bouche sur tes yeux. Parce qu'il faudra que je m'en aille, très loin, un jour. » On ne part pas. Reprenons les chemins d'ici. Chargé de mon vice, le vice qui a poussé ses racines de souffrance à mon côté dès l'âge de raison, qui monte au ciel, me bat, me renverse, me traîne. La dernière innocence et la dernière timidité, c'est dit. Ne pas porter au monde mes dégoûts et mes trahisons. Allons, la marche, le fardeau, le désert, l'ennui et la colère. À qui me louer? Quelle bête faut-il adorer? Quelle sainte image attaque-t-on? Quand je te vois, je me fourvoie de peine blonde, si féconde. Mes filles de joie te feront.